me law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Si mat ai ngu hpa baw i si ni? Yubak a shabrai. Karai Kasang hte, wenyi hte, Madu Yesu hte, anhte a wenyi hka mat ai, re n re i? Re n re, hka mat ai. Rai timung, Karai Kasang, yubak a mahtai gaw dai Karai Kasang hte hka mat ai re. Dai majaw yubak naw magang, Karai Kasang hte tsan magang. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw, hpa baw, Karai Kasang chyeju. Hkristu Yesu hta e htani htana ana asak. Dai majaw, chyeju hte sha, yubak nsin htawng gaw gade tsan nga timung, Karai Kasang tsawra myit gaw, htani htana hkye hkrang la she re ngu yin la, ngai n hkum tsup ai ngu yin la jang gaw, n hka sai, galoi mung. Masha lu nyu ni chye let, ai gaw galoi n re le, rai tim i, wa gaw wa re nga bai nhtang bai yang gaw, jin jin mat mat ai kasha kaw mung, nanhte sara Junior mung tsun sai mat mat ai kasha, kawa gaw gade, ma gade kaja kaja gaw yu yang gaw la na lam n nga ai, rai tim kawa tsawra myit hte la taw, dai hku anhte EC ni hpe mung jai lang ai chyeju dai wa rai sai. Hkye hkrang la lam hte seng na mi tsun sai. Ndai Karai Kasang a mauhpa tsawra myit gaw tsan mat sai shi a yubak masha ni hpe mara n lu ai ngu masat kau ya dai wa. Dai wa rai sa, majoi gumhtu free lu ai le. Kadin kau ni, i tin chye ya mi la ngu hkan tsun ai nga, hku ngai shung galup ai, jan ra gaw. Ya mi ni ne ba sai lu le mu dai. Galu ya le, alu lu ni ya le, ne yin htai yin ya le mu, jaw nga i, rai ku nga hku lu ai, ye kala free le, ja n hkrat, hkye la la nga i, shawng ma sai, ja, gumhpraw n hkrat hkra, hkye hkrang la lu na mu. Mungkan gaw pyaw na matu, grai hkrat ra, layawng ni seng gaw grai n-gun shama ra, grai ba ra, rai tim hkye hkrang la gaw free, ja n hkrat, dai kam dat jang, anhte mara n lu ai ngu, di kau jang, Yawhan 1:29. Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai, Karai Kasang a sagu masha hpe yu yu mu. Dai yu, mungkan a masha yubak yawng dai ni hpan lu ma ai ngu lit la kau ya kadai? Yesu Hkristu. Dai hpe anhte kam ai hkra, jahtum nhtoi ya hte shara grai hkaw sai, jahtum nhtoi hta tara jeyang na, Madu Karai Kasang lajang da, nkau mi ngarai n nga ai nga hpa rai, Karai Kasang tsawra myit grai kaba ai majaw, masha hpe dai n galaw ai nga. Rai timung, Chyum laika law law hti yung ngarai nga ai, tara jeyang na ma nga, kadai tara jeyang na i nga yang, Karai Kasang jeyang na, Yesu Hkristu jeyang na, mungga gaw Chyoi Pra Wenyi gaw jeyang na n tsun ai. Chyoi Pra Wenyi gaw anhte hpe mahkoi myit, makawp maga kun dai gaw shara myit dai. Chyum laika gaw, hti ga i, 1 Petru 1:17, ya. Dai hta kaga myi man n tau lu ai sha, langai hte langai a amu hte maren dawdan nga ai kawa hpe nan, nanhte hpyi shaga myit yang gaw, nanhte manam tai hkawm nga ai aten hte yang, hkrit kamyin ai hte hkan shatup nga mu. Kawa nga kadai? Karai Kasang dawdan na, anhte galaw hte maren, tara mung gaw jeyang na, grai shadum da sai le. N hkum n tsup shut mat ai hpe gaw hpa n ngu ai, tip shanang ai hpe gaw, Karai Kasang ma jeyang na. 2 Timohti 4:1. Karai Kasang a man e mung, hkrung nga ai ni hte si ai ni hpe tara dara magang ra ra ai, Hkristu Yesu a man e mung, shi a dan lu na lam hte, shi a mungdan a man e mung, ngai nang hpe shadut dat di ai gaw. Yesu hpe tsun ai, Yesu hpe shadut, dai Yesu mung tara jeyang na. Yesu sharin ai shaloi, Mahte 5 grai tsun ai, sumsing mungdan shang na ni gaw kaning ni zawn re ai, ngarai shang na ni gaw kaning zawn re ai, Mahte 25 gaw sagu hte bai na, sagu grup ni hpe tsun ai, kan nanhte gaw ngai tsun ai yawng hkan ai. Anhte gaw hpa wa myit su ga sa ta, tinang myit su tinang n dum, ngai tsi rung yawng nanhte ngai kawan ai ta, ngai matsan mayan hkrum na ngai a jaw sha hkum hpun ya ta, dai majaw nanhte gaw sagu sumsing mungdan, bainam ni gaw, ai, nanhte ngai ra hku n galaw, anhte grai galaw sai le. Nanhte ngai hkawm yang matsan dum ai, nanhte ngai hpe n galaw, ai, anhte lam hpe chye sai. Laksan, dai hpawt tsun sai ga baw masum sharin ai hpan, ya tsun ai gaw hpan mi re, ga baw shaw la na sharin ai gaw, aten na na, garai lam nga jang, garai lam hte seng ai mungga. Ya jahtum na sharin ni ladat gaw, laksan, galaw ra ai, ga dai ni gaw, anhte gaw tsawra myit rai nga, shada tsawra ga, tsawra myit, tam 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 tsawra myit sharin. Mara dat sharin, sasana galaw lam sharin, ndai gaw ga baw alak mi lata san la na sharin ai. Nambat langai n chye n mai EC ni gaw, nambat langai tsun ai, garai masa, ndai masa hpe dang kau ra. Tsawra myit chyu sharin na hpung hpe woi jang, tsawra myit gaw chye timung, garai masa hte n bung ai tsawra myit kayau jang, dai gaw manghkang. Dai majaw, ya gaw, sara mung law law n chye timung, n chye n mai zawn re jum taw ngai hkawng chye na dai hpang shada akyu hpyi hkat na, na ga san ga htai hte, anhte a shana maga hta shi hte taw ai, shangun ga. Kai nanhte ya, chyum laika n hpaw sha, jum taw ngai sha gaw chye nga ni, sa shawn na tsun ni gaw, langai ram ai yaw, shi lu tim ngai a tsun. N lu ni na ngai grau ra, n lu ni ya, n lu rawng na. Kai jaw. Jaw na, langai sha ya. Dai majaw, npawt gaw Karai Kasang sha re ngu ai hpe, ndai chye da na i, mungkan gaw hpa rai rai npawt lu ai ngu ai hpe, anhte chye da. Langai kaji, langai i. Nambat ni na shara. Aresta. Shara myen, shara. Dai wa gaw maning ngut sha-a le, tara ntu ni a bawng ai hku dang, hkum gyi dabin ma, sara man, sara kan hpa ye, anhte manang gaw. Tara ntu ni a bawng ai hku hta nhkawng. Dai na myen mung gaw hkum gyi ni, sara galaw ta, dabin ma gaw. Dingwe ni a bawng ai hku hta nhkawng. Dai naw lu ai. Zong, ashe zong, zong. Dai dum gaw wa, anhte kaji wa na, ngu wa, shana yup kyu hpyi shagu. Na mi le gala na sang sai la. Shana yup kyu hpyi shagu woi hti ai. Shi wa dum daw lahkawng woi hti ai. Roma laika daw, 6 daw 23, e sha hti woi ai na. Yubak shaprai gaw si mat ai rai nga, daram sha lu ai. Ya du hkra daram sha lu ai. Aning ra, ngut du hkra lu ga, Mahte laika daw 5 daw 3 ai. Wenyi hta matsan majaw rai nga, ning gaw a lu ma ai, gumring goi law, sumsing mung a mungdan shanhte a mungdan rai nga ai, dai. Wenyi hta. Wenyi hta matsan majaw rai nga, ning gaw. Dai majaw, sara galoi mung tsun ai, hpung hpe woi awn ai rim majaw, anhte gaw wenyi n hkum ai, chyum laika grai naw chye ra, galoi mung kawsi ra. Dai ni gaw sumsing mungdan e ging dan ai. Ngai chye sai, ram sai, kadai Yesu ram rai ram sai, nga ni gaw, kadai mala taw, dai majaw, kadai mung kawsi, mungga htawn tim, madat, yim nga ai hpe an tsun ai, masha gaw, Mahte 26:41 hta rawng ai hte maren, hkum shan gaw gawng kya wenyi let nga ai. Rai timung, na la ai hte ram ai, kai, hpu tau sai. Kolose laika daw 5, 4, 4, 4, akyu hpyi ai shagu sharan rai nga mu, dai hta ai. A maja ai shakawn kungdawn nga mu. Kolose i, jaw i. Ndai yawng grai ahkyak ai, rai timung, dai ni bai akyu rawng na matu i. Chyum laika yawng a ahkyuk gaw hpa baw re ai. Sara hpe tsun tsun ai, isi ni gaw chye ai, hpung masha ni myit chye yang. Sara gaw hpa rai gaw, English gaw shaman gaw le, John 3:16, Yawhan 3:16 gaw, yawng na ahkyuk rai sai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni nlang hte, hten bya n hkrum ai hta, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw mu ga, mungkan ga hpe tsawra ai. Ndai hku raw nga n lu chye timung, Karai Kasang anhte hpe grai tsaw ai, Yesu dat dat ai, Yesu si hkam na anhte n hten sai, ngu ai lachyum chye ra. Dai gaw Yawhan 3:16, chye ma sai i, ndai a matsing tim ram ai. Anhte maloi dik nngai, Yawhan 14:6, ndai ma grai hkra ga. Mi na ni yawng chye timung, ndai gaw chye n mai. Yesu gaw, ngai gaw, ngai rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Ndai gaw Hkristan ni n chye n mai, isi ni n chye n mai. Dai nang Yesu lam hku na kaga lam hku e dai yang, jaw zawn na n tyen taw nga. Dai majaw Yesu Yawhan 14:6. Tam sai i. Hkyak ai baw hta la. Ehpesu 2:8 n chye n mai. 2:8. Hint, English gaw HINT. Hkye hkrang la, free lu ai la. Rai tim, free lu nga na i, machyut dai hkan nga nga ni hpe, hkye hkrang la hkat ayan hkawm ai n rai law. Dai majaw, hkye hkrang la lu na matu Yesu Hkristu hpe kam ra n re i? Rai tim, na kamsham myit gaw gade wa lu kam na, anhte kamsham myit grai yawm ai, hpa baw hte sha? Chyeju hte sha dai yaw, chyeju hte kamsham, chyeju hte hkye hkrang la lu ai nga n chye jang, makam masham hta rai dum wa, shakawng hkat wa, anhte gaw grai kamsham ai ni re. Nang hkye hkrang la hkrum ai gaw, na makam masham gaw rai timung, chyeju hte sha re, makam masham a marang e. Dai majaw, nambat langai gaw, hpa mati, ba mati ni chyeju hte hkye hkrang la hkrum ai la. Dai, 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 dai hpe chyeju hkra. Kaya jahtum langai mi yaw, Yawhan 3:16 lu sai, Yawhan 14:6 lu sai, Ehpesu 2:8 lu sai, ya hte sara tau hkawng gaw hpa baw? Kasa 1:8. Ndai hte lu yang gaw, grai hkrak sai. Kasa 1:8 gaw hpa baw tsun ai? Anhte atsam hte shakri na i? Alut n chye ai. Sara gaw alut n chye rai timung, dai gaw hpa baw rawng ai gaw chye ra, mi ashawng na tawng tsun ai zawn, Robert tsun ai zawn, gara gaw hpa rawng ai anhte chye ra. Kasa 1:8 gaw hpa baw tsun ai? Yu jang, dai majaw, DC ni hpung hpe woi awn na, anhte hpa baw du ra ai? Chyoi pra Wenyi du ra ai. Du jang hpa rai wa ai? N-gun atsam lu la wa ai. N ni wa ai. Ngu jang, dai gaw lamu ga htum hkra, anhte gaw EC ni a lit gaw WCC hpe yu na sha n re, shinggan de pru nna, Yesu tsun ai chyawm mungkan htum hkra nga, anhte gaw dai ram mung n tam la mung di ra, dang ai hte, shinggan de pru na masha ni hpe sasana tsun na, ndai nan galaw ra, asak 17 ning rai sai, anhte WCC lai, sasana gaw yawng myit shalawm ra ai ngu hpe EC ni chye ra ai. Dai, ya gaw kyu hpyi hkat na yaw. Kyu hpyi hkat ngu na friend ba jang, anhte kaga bai tsun na. Nan na grau galaw anhte hpe. Sha hpe kadai hpyi ya na? Hpyi hkat na, ngai hte ngai na sa hpyi hkat na. Madun daw, sha sharin na, hpa hpyi na mung tsun. Ndai sharin hpawng akyu rawng na matu. Myen hku ahta myau na matu, ndai sharin hpawng asak rawng na. Sha na matu i. Dai shaloi. Masum yaw. Anhte hpung up sha naw mai hpe jai lang ai majaw, chyeju dum ai. Shi a n hkum tsup ai yubak mara raw kau ya rit, matut nna jai lang jahkum tsup ya rit. Gara ga hkum maren ndai tung chet lawm hkra, anhte yawng dai gaw, ashawng na gaw, ngai bai hpyi na, nanhte dai gaw, atoi, atoi. Asak a matu chyeju madu Wa Karai Kasang e, anhte nawku hpung hpe, sara naw mai hpe e, wenyi kawa shatai ya majaw chyeju dum ga ai. Hpung up shatai ya majaw chyeju dum ga ai. Shi hta n hkum n tsup ai lam ni hpe Wa jasan kau ya rit. Grau nna anhte hpe woi awn lu na n-gun atsam jaw ya rit. Hkye hkrang la Yesu a mying hpe ga nna akyu hpyi ai asak a matu e. Amen. Nye, ta hpawng tum. Ta hpawng tum ai, hallelujah, ni she. Kai, akyu hpyi ga. Karai Kasang Wa e, ashawng na tawng hpe hpung kaw jai lang ai chyeju dum ai, shinggyim masha re majaw, n hkum n tsup ai shi a mara hpe tawt dat sin kau ya rit, matut nna mung jai lang akyu jashawn jahkum tsun kau rit, Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ai Kasang e. Amen. Jai lang ai majaw, chyeju dum ai law, Wa Karai Kasang e, shi shut dat lai shut ai yubak mara hpe mung matsan dum la ya rit, rawt dat kau ya rit, matut nna rai timung, anhte WCC hta Karai Kasang Wa nang jai lang akyu sharan ya rit, Yesu mying hta kamhpa let hpyi yang hkap la na shaman ya rit, asak hkrung chyeju dum Karai Kasang Wa e. Amen. Amen. Okay, thank you, Tina. Tsawra ai Karai Kasang, anhte wa e, wa gaw anhte hpe tsawra nga ai, jaw nga ai, chyeju dum ai wa Karai Kasang e. Nang wa gaw, anhte sara, hpe anhte nawku hpung hta chye lang ai majaw, nang wa hpe chyeju dum ai wa Karai Kasang e, shi hta shahti kau ai nta ni lam nga yang, nang wa raw hpung seng ai gaw ya ri, tut nna shi hpe anhte nawku hpung hta tut nna chye lang, hkawm sa mat wa na matu, nang wa shi hpe shaman chyeju jaw, nang myit hta, Yesu Hkristu myit hta matu wa Karai Kasang e. Amen. Karai Kasang hte wa e, hpung kau jaw wa zawn hpe e, wa, nawku hpung hta e jai lang nga majaw chye dum ai, tut nna, shinggyim masha rai nga ga majaw, hpung sut ai gaw nga hpe e, gaw dai Yesu rai ya rit, matut nna mung, jai lang nna rit nna, Yesu Hkristu a myit san hta e, Karai Kasang hte wa e. Amen. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, salang Jack Zau Hpang hpe e, WCC hta, kawa la ni hpe, wenyi makam masham lam hta nga lam shagu hta woi awn sa wa lu na matu, na hpa-awn ni hpe Karai Wa jaw ya ai hte maren, ndai magam bungli hpe hkrum hkai na hkang nang Wa Karai Kasang jaw ya majaw, dai zawn woi awn sa wa ai ten hta, ra rawng hkawng kya ai lam ni n tsun ai mara ni nga ya jang, nang mung nang Wa Karai Kasang ndai lam ni hpe mara raw ya rit, hkum tsup ya rit. Wa Karai Kasang e matut na Karai a magam amu hta mung, matut na akyu jashawn jai lang ya nga rit, shi hpe nang Wa Karai Kasang kaw na wenyi hku na asak hkri ya nga rit gaw, Madu Yesu Hkristu a mying hta hkye ai Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Wa Karai Kasang e, nang wa chyeju dum ai, ya zawn e, hpawng ni hpe chyeju shakawn ai. Masha n ga ai nang Wa Karai Kasang e, masha n ga ai nang Wa Karai Kasang e, Amen. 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 Atoi madu ni sha ni bai toi na yaw, ma ngai. Amen.